Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 8 tarík Januari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allah hotáte bout beci Rohingya gano fúnaiyum akérottú zaiyóre. Agottí kessú zoruri hotá asé dé, ín fari dé dur hoi félai. Aziya beci mozbuti óiye dé aziyar Gazzar loi Amerikar foreign minister sanda goittó aiccé. Yián beci very bad point. Filistinor sanda goittó aiccé. Sanda mani óilde ki, hóde añára sai kessú ere bútore, hóde ítarare ekka gorí ere kessú help gorí fari né, étalla tuáñra ere aiccé dé, Arob ókkol ere bare bare sair bar. Maik bazer ar dhul bazer, añár forane ken gorer, ken gori zaiyum forer gor. Ebbar ebbar ya sair bar aiccé, Arob ókkolor hotá no fadde. Jazakallah khair, ze bái ende comment goror, share goror, like goror, Allahe tuáñrar jazaye khair dók, behtor point yián. Hóde añára Filistinor mazé musaada gorítam, en hoór ítara. Toi, en hoór fóti Kataror uggúa, aijja de aiccé de 2, 3 din, 4 din orte. Kataror uggúa mitinor mazé hóde Filistini ókkolore gór eri di zagói no fare fán, górot mazé wapes ai fare fán, mari kuwai no faile, mari kuwai fán eriya. Wapes ai fare fán, hóde giya hoidde. Ki en hoile, górot tái fare fán, gór eri di zagói no fare, wapes ai fare fán, añí hóde Israilore hóde dabau diyum. Giya diyum. Sip diyum en hoi. Hotá yián hoi baade Kataror media conference or mazé hotá yián hoónor fóti fóti ítar ekkán hotá dase. Hóde ekkuare bon gorí félai faron né sa asé na, hóde yián ói no fare. Ekkuare bon gorí no fari. Bos, zará niki górot begór ói zargói, ítarare górot táibolla hoi fariyum, ar ítara maredde óile tarare ósi fariyum, ekkuare bon goitte hoi no fari. Uottú marat tak, tolottí añí faní di. Faille. Ítarare fusár gorí, ítara norom óiyene, góno góno aiyé de kiyá hoi fare né? Iín manúic norom óiyene saá de, hone kiyótti kessú hotá battara, kessú faile taile híin loiyóre óre zaiyóre abbar kessú saman, aró mar, aró mar. Ekkuare bon gorí félai sa na, en gorí ar, hóde hé, yián ói no fare, bon gorí no fari. Amma ítara de óre góror ham, ítara de óre ekkán diyan noi, norom beci, ebar mazé beci zor diye aiccé de, ítara yó unti aró diyan tinnan dece cúru goijjé de. Ekkán diyan de no. Houti akku, Iranna akku, Lebanonna akku, ar inti da asé, Hezbollah akku, da asé. Hok haggúa hakku miliyóre da asé mara cúru goijjé no niya. Kuffar morot dóile, beci morot dóile ehón tiya gorá félaibo. Ó tiya goró, tiya goró, ki ó sai tiya goró, en hobo. Bas, ítara morot dóile no tiya gorá de. Korib goniyóre moijjé de, agon ar building or nise beci asé, eddur mazé, gorar mazé 24,000 hañsa asé. Ehón hoddé. Agon na beci asé. Building or nise hene gona tona sára mori giyói de, tai giyói de, ken goribo? Tuwai loi no fare, media alga goi no fare. Eddurot hóbor ói giyói. Ziyata táile eddurot. E halot solodde. Duk faiyé de korib 70,000 ottú baró beci. Ziín attiri giyói, theng siri giyói, no basibo, basibo, 70,000 hoddé eçe de, 20,000, anda añtur óiyore 20,000 basit fare, baki inó mori zaibo. Musolman tiyat. Karbai gorer, bolo borai no faredde. Farer, kiyóre ki biccác gorí no faredde. Biccác ó gorí farer, kiyá Allah Rosulore mane de, taile biccác ó gorí farer, bas. Ziín dhañço dhañço zaga asé, híin age manúic goli giyói. Eçe ar no golibolla, mozbut zaga ziín asé, kursi, híinor mazé age manúic goli giyói, héçe ar oinno manúic no golaibo hoi, ítara ki gorí félaiye? No golaibo de no golaibo, oinno huni giyé hín goródde óile ítara mariyóre báñgi di félaibo. Na nize banai farer, na ore goli farer, héen norom ói táikle. Kiyá dañço kursi hínot, na nize banai farer kursi, na banadde óile ítara banaito der, ítara mariyóre báñgi der. Fezot foriyóre, aijjó Allah beci rahamot gorer. Incállah, musolmanor eddin na eddin power óibo. Yar bade te de asé, ehón sair bar foijjonto aiccé, ehón Ijipot, Misirot giyé sair bar foijjonto aiccé de ya. Filistinor lorai eloti sair bar foijjonto aiccé, ehón Misiror mazé asé, héçe kessú goribo, sami sai, intin goribo de. Dusra, beci kuwot ola duniyar mazé, sobsete beci kuwot, luwar beci kimot buijjé, luware endilla kimot buijjé de, beci hom táibo. Diyan ekkán dece kimot buijjé de, ér bútore ítara yó Japan. Bosóre duwa uggúa faní mari céc gorí de. Aijja hoddé ki Japanor mazé 190 zon foijjonto manúic moijjé, 570 zon manúic duk faiyé, 1370 gán gór báñgi, aró de asé ki nam hoó, 10 fut foijjonto, 12 fut foijjonto meçi de asé, ítarar zeçé, iín óiye eri ar ki, 8.5 point, ziba de asé busal giyé, 10-12 fut meçi hémikka tolat hóraf gorí félaiye hoddé. Lora sorar mazé. Rasta siri félaiye, gari zai no farer. Ikká siriyóre hodún golai félaiye. Gazza firi hodún azab. Kiyá? Añáráre nuksan goijjé de héçe bútore Japanir hát beci. Bormare Japani tuli dóri raikké. Duniyaiye sairó mikkátti sibilé mottor Japani mumikkáye Bormar loiyóre Japanor hát beci. Rohingya koumore nuksan goijjé de héçe beci issá. Te baki endilla eri. Arekkán Bormar bútore. Tabbu Kreng, Tammu Kreng hoó ne Tabbu Kreng hoór. Yíanor mazé, cóor yíanot, kemp amruni hoódde yíanor mazé. Sai konsi aziya binna, goto hailla bum maijjé de ére, 19 zon manúic moijjé, AFP r hóborottú hoiyé. Uggúa bum mari, 19 zon moijjé de no. Foila bum maijjé de mara íbar mazé hoçé kiyangot. Jazakallah khair, Abu ki nam de? Abul Al Fatah. Abu Muhammad Al Fatah. Allahe nam tam ekkena uzu gorí leká zuká gorá gorí, yián ki ain suge no dekír né? Hono zara niki share tiyar goror, cukriya. 20 zon manúic ek bumot moijjé hoódde, foila cúrut maijjé de bum, kemp amruni hoódde yíanor mazé, kiyangor mazé foila cúrut bum maijjé de sai konsi. Kiyangor mari híntu zotto manúic dá cúru goijjé, baáre motta. Sóuwa bum maijjé, manúic keke dar goijjé, dá mazé sóuwa bum maijjé, sóuwar mazé. Decór bútorottú hóbor hoódde 19 zon, AFP r hóborottú hoódde, decór bútorottú hoódde 15 zon, AFP r hóborottú hoódde 19 zon. 19 zon manúic moijjé ehón. Totally. Ín bekkún Rohingyar bodolot. Fóte Arkan ere Tamil Sangor mazé manúic morsura háiye hoódde yían fúnir, Allahe, Allahe basai rakók bas. Decótta manúic ín enken dupar diya, endilla hoóidde re enken dupar diya. Zar fua mori giyé, ma mori giyé, baf mori giyé, manúic uggúa lamba gorí félai aijjé de dekílam. Wallahi perecani re, dhér sara perecani. Dhér sara mane beci perecani. Ene baf fut beggín góror mazé boiçá tákiyóre soli no farir. Soli no farir hoódde, ham horos nai. Asé de ino hodún gibot wagaira, ar zone gibot goron, noóile tabbe goron, wagaira wagaira goron. Te ham hínor zoriya gór bar no soler. Gór ma delil adde tin cér soil. Gibot wagaira goille cedde cedde cere cer honikiye dile, honikiye taile taile. Te ene tene nize baf fut beggín górot táiyore no kular. Héçe uore zaiyore zodi baf mori giyói, guzara guzuri óiye de óile ki halot óibo, fuziya gura gura asé de no, yián sinta gorí diri. Manúic aijja ziba mori giyói hóra, Allah zebok, musolman to dua gora fore ki Allah, musolman hoódde íba Allah dua no goille Allah tuáñre bokilor lisot tulibo, íballa dua goro, Allah íbare rahamot gorouk en hoi, mori giyói de ítara bekkunore. Toi Ibá hoóidde, fuaincén asé dé, hé umoror manúic, homor mazé 40, 45, 50 umor óiye dé héndilla manúic, añárar dóilla honó gura fuain no. Ki añára sokóle surote. Yar bade yó India. India Monipur hoódde híyanot e elaka border 1600 kilomitaror uore, tokriban 1650 kilomitar lota, borgo mail hoóde eri, ki 1650 kilomitar lota de asé, border faiye Indiaye. Yíanore senjiyo dibo buli hoór, ki siyolor gira dibo buli hoór, en hoór. Te aziya de asé yíanottu 1000 kilomitar lota zagare dibo buliyóre faisala goijjíl, 600 bad diyóre 600 kilomitar. Aziya yíanottu 1000 kilomitar ottú ibáre aró hom goríyóre yíanore kemera lagaito hoódde. Hoódde oinno oinno dece zendilla goijjé, Bangladecor border or mazé zendilla goijjé, Bangladecor Indiar border or mazé kemera lagaiyé, kemera lagaito hoódde. Senjiyo gira no dito hoódde ri, gira dile nuksan beci óibo, hoór yián ekkán, ókule, Indiattú faisala goijjé né, baáttu goijjé, mogor gorattú Indiattú goijjé, hóssa beci óibo eneri, hóssa homai félai diri. Mogor Bormattú manúic fiça fiçir mazé beci fara foror uore. Te taralla faida fan gorí diyé diri. Iranor mazé matár nual no de de, héndilla maincóre 15 bosór foijjonto ziyól di. E matár nual no kin, tará asóle musolman hoilé tará biccác ticcác de maincé hom goittó sa. Tará Ciya, Hainda, Musol, uá fal mara foribo, tará dekíle hoó, mogor tará dekí de ehón asóle musolman 15 bosór ziyól. 15 bosór ziyól foredde, héndilla foijjonto, ehón ziyólor mazé asé, 15 bosór ziyól dibo. Maiyafua uggúa. Kiyólla? Sirif ukile hoódde 15 bosór, ayu ken goijjé, 15 bosór fori giyói, matár nualolla, ayu ken goijjé, en hoódde. Sual goijjé, apil goijjé. Toi matár nualolla zodi 15 bosór ziyól foredde óile, bútore aró holgot bout asé, añí hotá gurgar báñgiyóre no hoódde ri, kula hali yián híse, mosola ói de yián. Toi ere bútore aró maiyafuain ókkole yó ehón alattún, tui mumor yián sungri zaga rake de yián no dile no degói, yián tu, yián hámaka diya foribo. Matattú musolman. Tóile hás musolman hoçé foijjói, zare bosór thiya Hainda en hoilam, Ciya en hoilam, ken? Hás musolman hoçé foijjói. Thailandor mazé Chiang Mai hoódde híyanot, muiyesi ziba nicár dabai, borok, ais, 328 kilo dóra foijjé Bormattú faradde. Tóile 15,000 kuthi thiya tokriban. Thailandor fulic loi 15 minit foijjonto tará lorai sarai goijjé. Hone? O, nicár dabai loi zoinna ókkole. Beci thiyar mosla. 15,000 kuthi thiya hoddin. Aró aithta uithta no. 328 kilo hoódde, hín beci. Toi hín ó de Bormattú aiyédde. Nicá ibá banar keéngorí. Ais. Tóile baki só. Nizor, intu beggín fori ar ki hoilam de, nicá beser, Bormar bonna aiyór, duniyair mazé fura duniyaittú barot tin bák, fura duniyair loi borat goille sair borat gorí tin borat nicá bóle ehón Bormattú neeler. Yián UN e de asé, goniyóre failo de. Fóti Bangladecor kissú bút. Beci hás óil yián to. Ekkana thandi mandi miyai juai eriba. Hákko manúic to, ikká tikká baziyóre thanda loi gorom loi miyai juai marile kissú no kissú óibo ita. Ehón Bangladecor bút, Bangladecor bút beci, de asé khotornak bút óiye. Dóro dahór ziran dec hísabe hoói fore. Toi sobsete mosibot óiye de ki, muúntu zaiyóre añárar decót dóil, taráttu yó halot endilla, añára zen tará eçé óiyi, tará yó oinno decót óibo de refugee endilla mikká yó kissú. Kiyá taráttu lager de yián gonotontro dec, endilla mikká lager, duniyair maincóttu no lager. Gonotontro dec, duniyair maincóttu no lager. Sámme zaiyóre zodi, European ókkole insáf nái en hoiyóre zodi tarare bonti sonti gore, oinno oinno decór dóil pabondi laga, zin Pakistanot lagaiye, oinno oinno decót lagaiye, lagaito fare. Kiyá? Ítarar ficottí 28 dol tiyar óiye. Asé de ehón raza óiye de ítarar ficottí howá dol, 28 part aró tarar ficottí tiyar óiye. Zeçé 300, gelle bosór 1100 uore uore, 1150 anik gelle baror mazé tiyail de, ebaror mazé 1900 manúic tiyaiye, 1950 manúic tiyaiye. Asón asé de, sit asé de hoán kula hali 300, 300 diyan ne tinnan. Tóile 300or mazé 1950 manúic tiyaiye. Mani, aññí yó tiyaiyum. Te sibokla mariyóre, zar zargin tete eri, aññí yó tiyaiyum, tui tiyaiyum, tui tiya. Hoó de ki ítara, dase kélaiye en hoór, public ókkole hoó de ki, ítara ek dolor manúic, nirdoliyo manúic banaiyóre, mani ek partor manúic, tui partor nái buli hoiyóre, uikkátte zaiyóre tiyagói. Añára eçé tiya, uikkátte zai tiyagói, en hoiyóre tiyagaraiye en hoór. Aró endilla endilla bout ar, háilla no hoóte, dase, eddin age bút maredde, bút sugoredde, mugoredde, endilla tendilla yó ailo, international field or mazé market in loi loi justify soler. Te tóile dec iyanor halot hóraf óibo de ottót, tuáñra hodún manúic eçe asó, tuáñrar yó de, zala fura, beci goredde dahá zar. Tuáñrar gine tuáñrare goredde, mane Rohingyar gine Rohingyaye Rohingyare goredde hondilla, hondilla goredde hodún manúic furan óile, ítarar fute ziyó hodún e decor takuwala. In eçe yó, in héçe yó, in oçe yó, in fottí decot. Añárattú hodún endilla hodún cíkka elóm asé. Rohingya fottí decot zaiyóre furani. Rohingya fottí decot zaiyóre furani. Toi ítarar fute ziyó hodún hé decor solasol, hé decor fuain loi fuain zaijja, toi e decor court hasarir manúic loiyóre foriso doriso. Ar ítara óite fare card fard banaiye, kiccú hono halotor mazé kiccú goijje. Ya noóile hé decor hotábattára pure white hísafe zane, ya eçe solasol zane, kiccú eriyar manúiczon sine, tóile manúic híine, manúic híine, í honnín, manúic híin, í fottí decót Rohingya yó zodi noya noya zat asé, ó furano hodún óiye de asé. Furan manúic híinor fuain cáin híine fottí decór mazé zalar. Bana, tuáñra taijjo hono Bangladecót zalar de, taijjo no, eçe híin eçe no, eçe yó. Eçe no, Indiyat ó. Indiyat no, Pakistanot ó. Ín duniya agagura zeçe zeçe asé eçe bekkúa. Honnín manúic híin, híin na. Ziín fottí decór mazé furan óiye, hítarar fute zi uiththé, uiththé moille moijjé, basile baiccé. Fute zi ziín uiththé, hé decor culture loiyóre, doóñr óiye, toóñr óiye, e decor bura murubbi turubbi, e decor powershali manúic tanúic, e decor uggúa duwá tarar foti fonna tonna foijjé de, éilla hodún uththá gundá tundá sine, íinoré loiyóre tuáñrare zalaibó. Íin fottí decór mazé endilla. Añárar eçe yó hono aitta no íin. Íin Pakistanot aitta no, Bangladecót aitta no, Indiyat aitta no, Malaysiat aitta no, íin fottí decót asé. Basi no faribá íinottí. Íinottí keéngorí basa foribá elóm yián loó na. Íinottí keéngorí basa foribá elóm yián loó, tóile tuáñra kamiyab óit faribá. Ei video gínoré zará Mokor TV-r, Rohingya MCN TV-r foti zará share, like goró, jazakallah khair, Allah tuáñrare toufik douk, bála ham goríbolla buli goré. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gan uggúa fúnaiyum hoilam, no toóri.